agus tha mi toilichte a bhith ann. Tha mi a' smaoineachadh gur e seo an rud as fhaisge air Yes anns a' Ghàidhlig, bu chòir, agus bu chòir Alba a bhith na h-eisimeileach, agus is dha sin a tha mi ann. Tha mi seo a chionn 's gu bheil mi a' creidsinn gum bu chòir do dh'Alba a bhith na dùthaich neo-eisimeileach. Thàinig mi seo an-diugh oir, well, tha mi taiceil gu neo-eisimeileachd, ach cuideachd tha mi a' smaointinn gu bheil e glè chudromach gum bi daoine a tha taiceil a' tighinn a-mach agus a' sealltainn sin, is gum faic a h-uile duine gu bheil farsaingeachd de bhuidhnean a tha airson neo-eisimeileachd agus dìreach an àireamh de dhaoine a tha a' cur taic ris. Agus tha mi seo airson caismeachd còmhla ris a h-uile duine eile an-diugh, ach tha mi a' smaoineachadh gu bheil e gu math cudromach gu bheil a' Ghàidhlig ga sealltainn anns a' chaismeachd, agus cuideachd gum bi a' Ghàidhlig air bileag a' referendum fhèin an ath-bhliadhna. Tha mi an seo an-diugh gus gu bheil mi den bheachd gum bu chòir do dh'Alba a bhith na dùthaich neo-eisimeileach, agus 's e deagh iomairt a tha seo agus rud glè chudromach gum bi dìreach, gun tèid againn a shealltainn dìreach cho làidir 's a tha sinn a' faireachdainn mu dheidhinn sin. Agus tha e dìreach sgoinneil a h-uile duine a' tighinn còmhla, agus, aye, sin e. Uill, tha mi an seo còmhla ri mòr-shluagh an seo, dìreach ag ràdh gu bheil sinn ag iarraidh neo-eisimeileachd airson Alba. Agus chan ann dìreach airson neo-eisimeileachd, ach airson a' chumhachd a tha sin a thoirt dhuinn, na rudan atharrachadh airson ar dùthaich a dh'fheumas atharrachadh. Tha mi seo an-diugh leis gu bheil mi dìreach taiceil gu Alba a bhith neo-eisimeileach, agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil e cho math gu bheil sinn uile a' cruinneachadh agus toirt seachad na beachdan againn dha chèile agus a bhith uile còmhla air thoiseach air an ath-bhliadhna. Tha mise ag iarraidh, well, bha mi ag iarraidh tighinn an-diugh agus a bhith a' toirt taic do neo-eisimeileachd agus a bhith a' tighinn còmhla le daoine air feadh na dùthcha a tha a' toirt taic do neo-eisimeileachd. Latha cudromach, latha eachdraidheil a tha seo, a thaobh bliadhna ri dhol gus am bi an taghadh mòr 's a' cheist mhòr againn, am bi Alba neo-eisimeileach, am bu chòir do dh'Alba a bhith neo-eisimeileach. Tha mise a' faireachdainn gum bu chòir do dh'Alba a bhith neo-eisimeileach. Anns a' 100 bliadhna a dh'fhalbh, tha sinn a' faicinn gu bheil 150 dùthaich eile air a bhith neo-eisimeileach, agus tha a' mhòr-chuid dhiubh ag iarraidh a bhith neo-eisimeileach. Tha iad toilichte leis sin, anns an Roinn Eòrpa an-dràsta, tha a cheart dùthaich neo-eisimeileach a leth-cheud 's a bha san t-saoghal o chionn 100 bliadhna. Tha Alba mar aon de na dùthchannan as beairtiche air an t-saoghal, agus mar sin, carson nach gabh sinne ar gnothach agus ar pàirt aig a' Bhòrd Àrd, aig an UN ann an New York, far am faod sinn math agus cuideachadh a dhèanamh do chor-cinneadh-daonna air feadh an t-saoghail. Tha mi an seo dìreach airson a bhith a' seasamh còmhla ris a h-uile duine eile agus a bhith a' sealltainn dìreach gu bheil sinn a' creidsinn gum bu chòir dhuinn a bhith neo-eisimeileach agus bu chòir Alba a bhith saor agus 's e ceist mu dheidhinn ceartas agus mu dheidhinn cothroman dhan dùthaich againn. Ach cuideachd airson sealltainn gu bheil cothroman aig daoine air feadh an t-saoghail a bhith a' seasamh airson na còraichean aca fhèin cuideachd.